Qu'as-tu à dire pour ta défense? Avant que je ne t'exécute. Je suis désolé. Ah! Ta gueule! T'as pas le droit d'être désolé! T'as pas le droit! Nixon, tu dois apprendre à canaliser tes émotions. Et tu dois surtout apprendre à ne pas mélanger tes histoires. Quoi? Tu me dis que je mérite pas ma position. Et pourtant, toi, t'as acheté ton opération pour devenir Damien. C'est lequel d'entre nous, l'escroc? Tu veux te venger de moi pour tout ce qui arrive à ta famille. Alors que je n'ai absolument rien à voir avec tout ça. Mon frère m'a amené dans cette histoire quand tout s'était déjà passé. Tu cherches simplement quelqu'un pour subir ta rage. Je suis pas ton punching ball. La ferme! Tu réalises même pas que les vrais coupables, ce sont les hommes, non? S'il n'était pas arrivé, ma famille n'aurait pas monté la résistance, ta famille serait restée tranquille et personne ne serait mort. Et je te signale que j'ai perdu mon frère et ma sœur également. Ne crois pas que tu sois le seul à souffrir. Ne prétends pas me comprendre. Et pourtant je suis là. Je suis dans la même situation que toi. J'ai perdu ceux qui me sont chers aussi. Ne laisse pas la vengeance te consumer. Tu m'as traqué pendant un an. Cette folie doit s'arrêter, maintenant. Mais je suis quand même sincèrement désolé. Et je comprends que tu ressentes le besoin de te lâcher. Alors je vais te laisser le champ libre. Quoi? Vas-y, je sais que t'en as besoin. Mais je veux que tu saches que ta famille compte beaucoup pour moi. Et je suis également attristé et affecté par leur mort. Marina était ma meilleure amie. J'aime beaucoup Elena. Et je sais à quel point tu comptais pour mon frère. Vas-y. Qu'est-ce que tu fais? T'as raison. Je me suis laissé emporter. C'est pas de ta faute. Je me suis laissé aveugler par ma rage. Je réalise maintenant que ce que tu voulais, c'était de me protéger. T'es le représentant des Damions, Nixon. On a besoin de cette force de frappe. Joins-toi à nous. Il faut qu'on puisse lever une armée contre les hommes noirs. D'accord. On va se coordonner.